Hello everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today we are going to cover the Chola Empire Class 3. हमने ये 9 सेशंस का जो कोर्स शुरू किया है इसके अंदर हम चोला एम्पायर को कवर कर रहे हैं. दिस 9 सेशन कोर्स दैट आई हैव स्टार्टेड, आई एम गोइंग टू कवर द चोला एंटायर चोला किंगडम इन दिस सेशन. सो टुडे वी आर गोइंग टू कवर क्लास 3. आज की क्लास में हम क्लास 3 कवर करने वाले हैं एंड दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास बिकॉज हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द चोला एडमिनिस्ट्रेशन. आज की क्लास में हम चोला एडमिनिस्ट्रेशन को डिटेल में पढ़ेंगे. नाउ द चोला एम्पायर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नॉट जस्ट फॉर योर प्रीलिम्स मिडिवल इंडियन हिस्ट्री बट ऑल्सो फॉर योर जीएस पेपर 1 इन मेन्स. यूपीएससी सीएससी में मेन्स में जीएस पेपर 1 में चोला एम्पायर की हिस्ट्री पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज 15 मार्कर क्वेश्चंस दे यूजुअली कम फ्रॉम द चोला एम्पायर. 15 नंबर के जो क्वेश्चंस हैं वो चोला एम्पायर में से भी पूछे जाते हैं. तो अकॉर्डिंगली वी आर गोइंग टू प्रिपेयर चोला एम्पायर. सो फार वी इन द चोला किंगडम वी हैव कवर्ड चोला डायनेस्टी. हमने चोला डायनेस्टी कवर कर लिया. द पोर्ट पोम्पुहर वी हैव स्टडीड द चोलास. टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द चोला एडमिनिस्ट्रेशन. आज की क्लास में हम ये सब चैप्टर कवर करने वाले हैं. देयर विल बी 9 चैप्टर्स: literature, religion, philosophy, architecture, art, trade, commerce, society of Chola Empire, and this is the third chapter that we are covering today. Before starting the class, has a small announcement for all of you. आप सभी के लिए एक छोटी सी announcement है. Now, as you all know that the T20 Daily Current Affair Test Series for free is now available on Unacademy at 7:30 p.m. daily. 20 questions will be given to you. It will be a 20 minutes test, wherein the test will be of 40 marks. The test will be analyzed by top Unacademy educators as well, and also you will be getting your All India rank. तो आपको इन टेस्ट में आपकी ऑल इंडिया रैंक मिलेगी. ये नवंबर मंथ के लिए T20 डेली करंट अफेयर्स टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है. दीज आर फ्री ऑफ कॉस्ट. Daily you can practice tests on current affairs for UPSC CSE, and these tests are created by top Unacademy educators. Detailed analysis will also be provided by Atish Mathur and Anand Agrawal sir. Ranking for the test would be provided if you are taking the test live, and the test paper will be in both the languages Hindi and English. So you can install the Unacademy's learning app from the App Store, register and sign in to your app, and also click on the See All option in the test section. You can enroll in the test series for free to take the test. The link is also given below in the description box. Let's start with the class. Class शुरू करते हैं. So far we have covered the Pompuhar port. Now today we are going to start with the Chola administration. In the Chola administration, when we look in the administration system, we will find the king as the most important person in the Chola administration. जो king होता है Chola administration में, in any empire, the king is the most powerful of all. So all the authorities in the Chola empire rested in the hands of the kings only. He often went on tours in order to keep better touch with the administration. So this was one of the basic feature of Chola administration, that the king used to go on tour in his empire to keep a watch over the administration. नजर रखने के लिए कि उनके राज्य में administration सही तरीके से हो रहा है या नहीं, वो टूर पे जाया करते थे. एंड ही वॉज सपोर्टेड बाय एंड एडवाइज्ड बाय काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. जस्ट लाइक इन इंडिया राइट नाउ वी हैव पीएम एंड वी हैव काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स who assist and support the prime minister in taking the decisions. Similarly, in the Chola administration also, the king was aided and advised by the council of ministers who held office at the pleasure of the king. Same thing like the prime minister in today's time in India. तो ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी तब तक ही रहते थे जब तक राजा चाहेगा. सो देयर वाज अ फुली डेवलप्ड सेक्रेटेरिएट टू ओवरसी द फंक्शनिंग ऑफ सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन. सो यू कैन सी द एम्पायर मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन एट दैट टाइम वाज वेरी वेरी वंडरफुली प्लान्ड एंड मैनेज्ड. उस टाइम पर भी जो एडमिनिस्ट्रेशन मैनेज किया जाता था, प्लान किया जाता था, बहुत ही स्ट्रैटेजिकली किया जाता था. Now coming on to the military administration. The Cholas maintained a very large army consisting of infantry, cavalry and elephants, which were called the three limbs of the army. So in the Chola empire, there were the three limbs of the army. The three limbs were, first was the infantry, second was the cavalry and third was the elephants. ओके तो इस तरीके से लिम्ब बोला जाता है, ये हाथ बोले जाते हैं. चोला एम्पायर के 3 हाथ होते थे: इन्फेंट्री, कैवलरी एंड एलिफेंट्स. Now the Venetian traveler Marco Polo, who came from Venice, he says that all the bodyguards of the king burned themselves in the funeral pyre of the dead king. As you can see, the loyalty was very high. जितने भी बॉडीगार्ड हुआ करते थे ना राजा के, जब राजा की डेथ हो जाती थी
तो उसकी चिता पे खुद भी वो अपने अपने प्राण त्याग दिया करते थे, ताकि जो राजा के सीक्रेट्स हैं वो सब उन्हीं बॉडीगार्ड्स के साथ चले जाया करते थे. सो दिस वाज नोटिस्ड बाय द ट्रैवलर फ्रॉम वेनिस हु वाज मार्को पोलो. So this is one of the very important feature of the military administration in the Chola Empire. Now looking at the revenue administration, the Cholas paid attention to irrigation and used rivers like Kaveri for this purpose. So underline this, and in that area where the Chola Empire was present, they used river Kaveri's water for irrigation. Raja I, the Chola king, conducted a land survey during this time in order to fix the government's share of land revenue. And in addition to land tax, income was derived from tolls on trade, taxes on professionals, and also from plunder of neighboring territories. Plunder means loot of neighboring territories. So this was the revenue source of the Chola Empire. First was land tax, then second was income derived from tolls, trade, and taxes taken from professionals, and also if they attacked the neighboring territories, they used to gather revenue from that also. Now coming on to the provincial administration, the Chola Empire was divided into 9 provinces called Mandalam. This is important for prelims. It has been asked 4 times in prelims. ये कम से कम 4 बार prelims में पूछा गया है. What is the meaning of Mandalam? Mandalam was the 9 provinces of the Chola Empire. ठीक है, तो ये 9 प्रोविंसेस जो होते थे ना, प्रांतीय रीजन जो होते थे चोला एम्पायर के, उसको मंडलम बोला जाता था. एंड ईच प्रोविंस वाज अंडर अ गवर्नर कॉल्ड मंडला और मुडलीस. ओके, मंडला मुडलिस हु वर पेड सैलरी इन द फॉर्म ऑफ लैंड. तो इनको कैश में सैलरी नहीं मिलती थी. दे वर नॉट रिसीविंग सैलरी इन कैश, दे वर रिसीविंग सैलरी इन द फॉर्म ऑफ लैंड, दैट मीन्स इन काइंड. सो मंडलम वॉज द 9 provinces of Chola Empire, and each province was handled by a governor called Mandala Mudalis, and they were paid salary in the form of land and not cash. So they were required to maintain an army out of the resources and maintain peace in their respective territories. Now coming on to the district administration. The provinces were in turn divided into districts called nadus. So what is nadus? Nadus were district. Ab see, the entire empire is divided into province known as Mandalam, and these provinces were divided into districts known as nadus. तो एम्पायर को, पूरे राज्य को प्रोविंस पर डिवाइड कर दिया जिसको मंडलम बोलते थे, और प्रोविंस को डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड किया जाता था जिसको नाडूज बोलते थे, which were about 500 in number, and they were run by an autonomous assembly called Nattar. Underline this, again important for prelims. ये भी आपका प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ ना उसको प्लीज लिख लीजिएगा. प्लीज राइट इट डाउन वट एवर आई एम हाईलाइटिंग. सो नट्टर वॉज द ऑटोनॉमस असेंबली विच यूज टू हैंडल द नाडूज. Now coming on to the local administration. There were 2 types of villages at local level in the Chola Empire. One type of village consisted of people from different caste, and assembly which ran this type of village was called Ur. This is again asked in prelims. ये prelims में PYQ में पूछा जा चुका है. What is Ur? Ur is the type of village which was which consisted of people from different caste. The second type of village was Araghara. Again 2016 PYQ prelims. ठीक है, again it's very important. So second type of village was Araghara types of village which were settled by Brahmins. So here in Ur there were different people from different caste, but in Araghara people were from Brahmin caste, and the land in this type of village was rent free. Now the assembly of this Araghara type of village was gathering of the adult men in Brahmana villages, and that gathering was known as Sabha or Mahasabha. These villages enjoyed large measure of autonomy. So basically caste based differentiation भी किया उन्होंने. सारे बाकी कास्ट को उर में क्लासिफाई किया और ब्राह्मण्स के लिए अरागरा टाइप के विलेज बनाए. ठीक है, एंड द अफेयर्स ऑफ द विलेज वर मैनेज्ड बाय एन एग्जीक्यूटिव कमिटी to which educated person owing property were elected by drawing lots or by rotation. या तो रोटेशन के थ्रू एग्जीक्यूटिव कमिटीज के मेंबर्स को अपॉइंट किया जाता था, या फिर लॉटरी सिस्टम के थ्रू कि बॉल में पर्चियां डाल दी नाम की और फिर किसी भी एक पर्ची को उठा लिया. सो दीज मेंबर्स हैड टू रिटायर. अंडरलाइन दिस, एवरी 3 years, हर 3 साल में ये एग्जीक्यूटिव कमिटी के मेंबर्स रिटायर हुआ करते थे. So there were other committees also for assessment and collection of land revenue, for maintenance of justice, law and order, etc. Okay. Now one of the important committees was the tank committee. Underline this. इसको please underline कर लीजिए. Tank committee. What was tank committee? Which looked after the distribution of water to the fields. So tank committee तैयार की गई ताकि fields में farming activities के लिए पानी को बांटा जा सके.
The Mahasabha could settle new lands and exercise ownership rights also. It could also raise loans for village and levy taxes. The Mahasabha was in the Aragara type of village, not in the Ur village. Okay. So in the next class we will study about the Chola society. तो अभी हमने चोला एडमिनिस्ट्रेशन कवर कर लिया है. दिस इज द चोला एडमिनिस्ट्रेशन दैट वी हैव कवर्ड टुडे. इन द नेक्स्ट क्लास वी विल कवर द चोला सोसाइटी, दैट इज इन द 4th class. Okay, so this was all for today. I hope you enjoyed today's session. If you really enjoyed it, do not forget to subscribe to the channel and also like the video. Thank you.